يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم في الدنيا وكتابه وكلامه ومحبته وتعظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين نستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وقرة أعيننا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي بتقوى الله وقد فاز من اتقى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسد لساني واهدي قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وبارك وسلم. ولقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat dan karunia-Nya. Tak lupa salawat salam tercurahkan kepada Nabi yang mulia, Nabi tercinta Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam beserta seluruh sahabat beliau
keluarga beliau dan umat beliau. Kawan muslimin rahimahumullah, pada saat ini dan untuk beberapa hari ke depan, saudara-saudara kita yang menunaikan kewajiban rukun Islam dan kelima, yakni melaksanakan ibadah haji, dan telah Allah Ta'ala wajibkan dicatat oleh para saudarawan pada tahun 9 yang diwajibkan ibadah haji. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Diwajibkan bagi umat Islam untuk melaksanakan ibadah haji bagi yang mampu melaksanakannya. Semua yang ingin bahkan yang telah melaksanakan ibadah haji memiliki satu harapan yang sama, agar ibadah hajinya mabrur, diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Balasan bagi orang yang ibadah hajinya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al-hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa jannah. Haji yang diterima oleh Allah tidak ada balasan yang layak baginya kecuali surga. Namun tanda-tanda alamatul haji mabrur, tanda-tanda daripada haji itu mabrur, haji itu diterima oleh Allah Ta'ala, diterangkan oleh para ulama. Lahu alamat, dia memiliki tanda-tanda. Tanda seseorang hajinya mabrur dan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagaimana yang disampaikan oleh Imam Hasan al-Basri ketika ditanya ma'alamatul haji mabrur, apa tanda haji seseorang itu diterima oleh Allah, beliau menjawab, an yarji'al abd zahidan fid dunya raqiban fil akhirah. Tanda haji orang tersebut diterima oleh Allah ketika dia kembali pulang ke kampung halamannya, zahidan fid dunya, dia menjadi orang yang zuhud terhadap dunia, raqiban fil akhirah, dan memiliki kecintaan kepada akhirat. Itulah tanda pertama orang tersebut hajinya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lantas apa makna daripada zuhud? Maka disimpulkan dalam satu doa yang sering dibacakan oleh para ulama saleh. Jadi maksud dengan zuhud adalah Allahumma la taj'al dunya fi qulubina. Wa fi riwayah Allahumma ja'al dunya fi aydina wa la taj'alha fi qulubina. Yang dimaksudkan zuhud bagaimana yang termuat dalam doa tersebut, ya Allah, jadikan dunia ini di tangan kami dan Engkau jadikan dunia ini di dalam hati kami. Artinya seluruh kekayaan, seluruh benda, seluruh hal yang terkait dengan dunia cukup kita letakkan di tangan kita. Lantas dalam hati kita yang kita letakkan itu seluruhnya, bahkan kita letakkan di hati kita adalah Allah dan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang dimaksud zuhud yang disebutkan di dalam doa kaum saleh. Kemudian raqiban fil akhirah, tanda dia hajinya diterima oleh Allah Ta'ala setelah kembali dia daripada haji yang pulang ke kampung halamannya. Cita-cita yang tertinggi adalah ingin meraih kesuksesan di akhirat. Keinginannya adalah raqiban fil akhirah, cintanya hanya kepada akhirat. Dan memang sebenarnya seperti itulah seorang mukmin sejati. Bagaimana wasiat dari Nabi kita Muhammad SAW, "Qul fid dunya ka'annaka gharibun aw 'abirus sabil." Posisikan diri kalian di dunia ini seperti musafir yang dia hanya melintas saja, dia hanya melewati saja. Dunia ini ibarat badan yang dilintasi dari luar. Maka itulah pesan yang disampaikan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kata yang kedua, al-'amil, tanda pada hajinya mabrur,
dia kembali ke kampung halamannya, dia menjadi orang yang ahli ibadah. Sholat yang wajib dia jaga, bahkan dia tambahkan dengan sholat sunnah. Ibadah yang wajib dia tunaikan, bahkan ibadah sunnah dia sempurnakan untuk meraih kecintaan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana hadis qudsi Allah Taala berfirman, "Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma afdaltu 'alaihi." Tidak ada sesuatu yang paling Allah cintai jika diamalkan oleh seorang hamba melebihi sesuatu yang Allah cintai. Wa ma yazalu 'abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Kemudian dia senantiasa menambah amalan-amalan sunnah hingga akhirnya Allah pun mencintai dia. Inilah tanda daripada haji mabrur, haji yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, dia menjadi orang yang wa'al-wa'id, orang yang berhati-hati dengan hukum Allah. Jangankan yang haram, yang mubah namun mengandung kesia-siaan dari Allah. Yang makruh pun dia berusaha meninggalkan. Inilah tanda seorang hamba haji yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sifat wara' ini adalah sifat yang sangat mulia, sehingga Imam Ibrahim bin Adham pernah menyatakan makna daripada al-wara' tarku kulli syubhah wa tarku ma la ya'ni. Jadi maksud dengan sifat wara' dia meninggalkan seluruh perkara syubhat dan dia meninggalkan hal yang tidak memberikan manfaat kepada dirinya. Itulah sifat wara'. Ada hukum yang halal jelas, yang haram jelas, tapi yang samar-samar itu dia tinggalkan. Innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam bersabda, sesungguhnya yang halal itu jelas, yang haram itu jelas, dan ada di antara halal dan haram perkara-perkara yang syubhat. Orang yang memiliki sifat wara' jangankan yang haram, yang syubhat dia menghindarinya. Inilah tanda orang tersebut haji yang mabrur. Kemudian mengisi waktunya dengan hal-hal yang mendatangkan kebaikan dan manfaat. Dan inilah yang dikatakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni." Baiknya keislaman seseorang yang meninggalkan sesuatu yang tidak bermanfaat bagi dirinya. Tanda yang keempat, para muslimin rahimahumullah, bahwa haji tersebut diterima oleh Allah Taala, bahwa orang tersebut kembali pulang ke kampung halamannya, akhlaknya berubah menjadi akhlak yang mulia. Yang sebelumnya akhlaknya tidak baik, lantas selesai pada haji, dia tunaikan manasik haji dan kembali pulang ke kampung halamannya, berubah akhlaknya menjadi akhlak yang baik. Atau sebelumnya akhlaknya itu kurang baik, berubah menjadi baik, lebih baik lagi. Inilah tanda bahwa haji yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab orang yang memiliki akhlak yang baik, sebagaimana dikatakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwa amalan tersebut adalah amalan yang memberatkan timbangan amal di hari kiamat. Bagi syai'in as'alu bil mizani yawmal qiyamati min husnil khuluq. Tidak ada sesuatu amalan yang paling memberatkan timbangan amal baik di hari kiamat seperti akhlak yang baik. Wa innal mu'minina la yudriku fi husni khuluqih darajat as-salih al-ghaib. Dan sesungguhnya orang beriman dia bisa mencapai derajat orang yang banyak sholat sunnah dan orang yang banyak puasa sunnah dengan akhlaknya yang baik. Ikhwanul muslimin rahimahullah. Kemudian yang terakhir, tanda bahwa ibadah haji yang diterima oleh Allah selepas dia kembali daripada menunaikan ibadah haji, dia menjadi orang yang sangat mencintai Allah dan sangat mencintai baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah alamat yang paling puncak mahabbatullah wa mahabbatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amalan yang paling terbaik adalah cinta kepada Allah dan cinta
cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari wa Imam Muslim wa Tirmidzi wa ghairuhum, tatkala Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang khutbah berriwayat, ini melaksanakan salat. Tahu-tahu ada seorang badui datang bertanya kepada Nabi, "Mata qiyamus sa'ah?" Wahai Rasulullah, kapan terjadi hari kiamat? Maka setelah itu Nabi menuntaskan salat. Selesai salat Nabi bertanya, "Aina sa'il?" Min qiyamus sa'ah. Mana yang bertanya tentang kapan terjadi hari kiamat? Maka orang tersebut mengatakan, "Saya wahai Rasul." Lantas Nabi mengatakan, "Wa ma'adat dan kamu persiapkan apa untuk menyambut hari kiamat?" Dijawab oleh orang badui tersebut, "Ma'adatullah ila anni uhibbullah wa rasulullah." Saya tidak punya amalan apa-apa, akan tetapi saya memiliki dua amalan, yaitu saya cinta kepada Allah dan saya cinta kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Innaka ma'a man ahbab." Wa fi riwayah, "Al-mar'u ma'a man ahbab." Al-mar'u ma'a man ahbab. Sesungguhnya engkau akan dikumpulkan dengan orang yang kau cintai. Seseorang akan dikumpulkan dengan orang yang kau cintai. Itu adalah satu amalan terbaik. Maka dia mengatakan, "Saya tidak membawa amalan jika pagi sholat di bulan siang, tidak membawa amalan banyak sholat banyak puasa." Tapi sesungguhnya dia sholat, dia puasa, akan tetapi tidak menjadi andalan bagi amalan itu. Dan dia andalkan adalah amalan cinta kepada Allah dan cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saat itu juga para sahabat yang hadir itu bahagia. Mereka tidak pernah merasakan kebahagiaan setelah Nabi mengatakan seseorang akan dikumpulkan dengan orang yang dicintai. Karena harapan mereka ini berkumpul dengan Nabi Muhammad SAW disukai Allah Taala dengan modal hanya cinta, dan tentu cinta ini akan membawa kepada ketaatan kepada Allah dan ketaatan kepada Nabi Muhammad SAW. Jika Rasulullah mengatakan, "Kama ra'aitu bai'al muslimuna ba'dal islami farahu bihadza." Saya tidak pernah melihat sahabat-sahabat bahagia seperti bahagia ketika mereka mendengar Nabi bersabda, "Seseorang dikumpulkan dengan orang dia cintai." Mudah-mudahan seluruh saudara-saudara kita yang saat ini melaksanakan ibadah haji diterima hajinya oleh Allah Taala, dan kita yang belum menunaikan diberikan rezeki oleh Allah Taala, dimudahkan kita juga bisa menunaikan ibadah haji sehingga sempurnalah hukum Islam kita, yaitu sholat, zakat, puasa, dan ibadah haji. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal hakim. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli wa lisanil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat ahya'a minhum wa fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas ittaqullah wa hafizu 'ala al-jama'ah. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dzikrillah wa dharul bai'a dzalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun." فإذا قضيت الصلاة فاغتسلوا وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. واعلموا أن الله تعالى صلى على نبيه والإيمان، وقال الله سبحانه وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المباركين وعلى عباد الله الصالحين أهل السماوات والأرض ورضي الله تعالى
سيدنا حبيبك وعمر وعثمان وعلى سائر اصحاب رسول الله اجمعين والتابعين لهم باحسان الى يوم الدين وانصرنا وارحمنا برحمتك يا ارحم الراحمين يا الله يا حي يا قيوم لا اله الا انت يا الله يا اللهم احمد المسلمين في القدس والبصره في فلسطين اللهم اغفر لهم وعاوننا نصيرا اللهم عليك باليهود الظالمين والسيئات الغاصبين اللهم احسنهم عددا واغفرهم بلدا ولا تظالمهم احدا اللهم اعنا بهم عجائب السنه واجعلهم عبره بغيرهم يا رب العالمين اللهم انصر اخواننا المستضعفين في فلسطين اللهم اغفر بين اصحابهم وفلسطين كربهم اللهم اشف مرضاهم وقضي عاجزين اللهم على محاول الخير يا رب العالمين اللهم ادفع عنا والمسلمين البلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر السيوف المختلفه والشدائد والمحن ما ظهر منها ما بدا في بلدنا هذا خاصه ومن المسلمين عامه انك على كل شيء قدير اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك مجيب دعوات الرسول على وغفر الذنوب والخطيئات يا رب العالمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الله العزيز الغفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بارك الله إن الله يغفر العلم والإنسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون سبحانه وبحمده والشكر على ما تفعلون من خير وتقوى وصلاة